Nii, tere tulemast Tartu Ülikooli Kliinikumi vestlusringi. Mina olen Kairi Jets, patsiendi infokeskuse kvaliteedispetsialist kaamera taga, tehnilise poole eest hoolitseb. Samuti Kliinikumi patsiendi infokeskuse kvaliteedispetsialist Margarita Milihina ja siis tema hoolitseb ka chatis, vaatab teie küsimusi, hoolitseb kogu tehnilise poole eest. Vestlusringides siis Tartu Ülikooli Kliinikumi töötajad siis patsientidele, nende lähedastele, kõikidele teistele, kes soovivad infot, siis jagame infot ja toome siis kokku siis selle teadusliku poole, teadmiste poole ja siis reaalse päris patsiendi kogemuse. Ehk siis, et te saate päriselt otse spetsialistide käest küsida. Ja tänase vestlusringi teemaks on keemiaravi ja selle kõrvaltoimed. Meil on täna külas hematoloogia onkoloogia kliiniku õde, hematoloogia õde Natalja Lupova. Tervist! Tere kõigile! Aga siis alustame siis sellega, et kui inimesed kuulevad keemiaravi, et neil on määratud keemiaravi või üldse kuulevad sõna keemiaravi, siis mida nad kõige rohkem kardavad selles olukorras? Et tegelikult inimene, kes saab üldse vähidiagnoosi, et juba enne ravi teab ühest kõige tundamast kõrvaltoimest, et juukse välja langetamine ehk alopeetsia. Et 65% ravi ajal kaotavad oma juuksed. Ja me ei mõtle sellest, kui tähtis meie välimus ja just juuksed meile on, et nii kaua, kui tuleb teada, et nad langevad välja ja et katt tuleb. Et see on kõige, ütleme, kardetuim kõrvaltoime keemiaravist. Et aga lohutamiseks enamasti see on ajutine kõrvaltoime. 3-6 nädalat peale ravi hakkavad tasapisi kasvama ja lohutuseks siis, et nad ikkagi kasvavad uhkemad ja ilusamad, mis nad olnud. Et on juhtumid, kus on olnud esialgu sirged juuksed inimesel, tekivad siis lokid ja siis tagurpidi. Samuti juuksed võivad muutuda värvi. Ja muutuda värvi võivad. Ja tegelikult meil on olnud siis juhtumid, kus inimene keeldus ravist, et ainult selle kõrvaltoime pärast. Ja, et küll me veetsime teda ümber, et see ei ole nii kardetav, nagu on väga palju meetmed, kuidas seda parukad, rätikud ja mütsid, et ei ole midagi olnud inimesed, kes kohe nagu lõikanud need lühidemaks või üldse nagu kilakaks. Et kohe ennetada seda. Mina küll soovitan kohe teist varianti. Et see on patsiendile vähem stressi, vähem närvitsust. Et üks hommik lihtsalt avastada oma padjal kõik juuksed ära. No ütleme see. Ja, et siis parem juba ise lõigata. Pigem ja, kui on ikkagi pikad juuksed, siis võib esialgu lihtsalt lühemaks. Siis kui on märk, et väga kõvasti hakkavad langema, siis pigem käia ära. Ja ma võin öelda, et minul oli ka see üks suurimaid esimesi hirme, et kas nüüd juuksed langevad ära. Ja siis mu üks lähedane ütles, et nad ju kasvavad tagasi, et see ei ole kõige suurem asi, see ei ole kõige hullem asi. Olgu, aga mida me üldse alustuseks, et mida me selle keemiaravi all üldse mõtleme? See on selline ravi, mis ei ole kiiritusravi, mis ei ole kirurgiline ravi, aga seal on veel mingisuguseid. Ja, et sageli pärast keemiaravi inimesed siis tunnevad ebaselgitav väsimust. Keemiaravi ajal siis kõige sagedasem kõrvaltoime on iivelduse oksendamine. Samuti, et vähivastane ravi avaldub toime nii kasvajarakkudele kui ka normaalsetele rakkudele. Sellepärast kannatavad organismis vererakud, seedetrakti limaskestarakud, algusest suuni kuni terve soolestikuni, suguorganid,
samamoodi juuksekarvanäpsud, mis me juba ütlesime, aga mitte kõik keemiaravi. Ja patsientil võib esineda, mitte ühtegi neist kõrvaltoimest, aga võib mõned korraga koos. Lisaks võivad häirida sellised organid nagu süda, põis, kopsud, samamoodi närvisüsteem. Millised kõrvaltoimed tekivad? See kõik sõltub keemiaravi tüübist, ravimi annusest ja kuidas üldse organism siis reageerib sellele ravile. Hästi individuaalne. Absoluutselt. Kõige tõsisem kõrvaltoime on infektsioon. Ma saan aru, et hästi suur osa siis arstitööstust läheb selle peale, et kui tekib infektsioon, et siis kus ta on ja kuidas nagu üles leida. Ja, ongi. Kõige tähtsam leida seda infektsioon, mis on allikas, et adekvaatne ravi peale panna. Et kiiremini saab siis toimet. Ma vaatan, meil on tulnud küsimus. Neuropaatia leevenduseks tehakse mõnedes riikides keemiaravi ajal labakäte ja labajalgade jahutamist, samuti pea jahutamist. Kas meil on ka sellele mõeldud? Ei ole veel. Minu teada ei ole. Ja meie soovitame siis masseerida pidevalt ja arstid siis langetavad annust, ravimi annust. Kui tüsistused on tõsised, siis seda ravim üldse võetakse skeemist välja. Ja selgituseks siis neuropaatia on siis, et käte tundlikkus? Ja, võib arvata. Tavaliselt sõrmede varvaste tundlikkuse kaotamine või niisugune tuimus? Ja, tuimus. Selge. Aitäh. Julgustan kõigi ikkagi küsima rohkesti, et siis me saame teha selle vestlusringi selliseks, et teil on huvitavam. Aga siis, kui me nüüd läheme edasi, et need sagedasemad kõrvaltoimed olid siis iiveldus, väsimus, jõuetus. Et siis mida nende vastu saab ette võtta? No me soovitame siis keemiaravi järgselt rohkem puhata, kui jõudu ei ole teha päevase uinakut. Kuid ei soovita jääda täiesti voodisse, et aktiivsus on väga oluline. Et see aitab kiiremini tastuda, mõjutab enesetundele paremini, tegelikult mõjutab üldse nagu paremini oma organismil seda toime tulla. Aga vastavalt oma enesetundele, et ei tasu üle pingutada, et kui inimene ei jõua, siis pigem korraks puhata, teha puhkepausid. Iivelduse oksendamine vastu on väga palju võib soovida. Kas kuni jäätiseni söömiseni, aga väga tihti mingid soovitused ei aita. Kergendus toob ainult oksendamine. Aga kui on kerge iiveldus, selline segav iiveldus kindlasti, küsida arsti käest ikka need iiveldusvastased ravimid, proovida kõik, mis me pakume, et mitte valmistada toitu, et toidulõhnad pigem jahtuda seda toidu, et tulutada ruumi, vähem juua nagu toidu korral, pigem toidude vahel rohkem. Soovitame teha jääkuubikud, ette valmistada juba selline hapumahl koos veega, segamini ja teha niisugused väiksed jääkuubikud, et pärast nagu imedada suus. Mul on palju. Aga ma räägingi, et ei tasu kannatada, kui selline iiveldus segav, et pigem arstiga ja mineraalvesi. Minul näiteks spordijook aitas, see kuidagi, et kui lääge on olla, siis kas sööd midagi soolast või kas vahepeal soolapurki? Inimene peab ise leidma, mis temale nagu aitab. Et kui üks ei aita, siis proovida teist ja nii kui leiab endale sobiva nagu varianti. Aga jah, mõnikord ei aita mitte midagi.
tulebki lihtsalt vastu pidada. Ja, vastu pidada ja kui on tõesti tugev oksendamiseni, siis jah, oksendada ja peale seda tõesti toob kergendust. Olgu, aga siis aga kui me mõtleme sellest üldises plaanis, et mida peab patsient ennast oma elus keemiaravi ajal muutma? Üldiselt me oma elu ei soovita üldse muuta, kuid on piirangud. Et keemiaravi ajal siis vältida rahvarohked kohad, pöörata tähelepanu hügieenile. Me õpetame ennast jälgima, et märkada ühesugused muutused organismis, et kui palju joob inimene, seedetegevust, et märkada sellised ette võib-olla mingid sümptomid, mis võib kiiremini nagu kohe toimetada. Ja, võib hullemaks minna, et siis saab ennetavalt reageerida. Väga hea. Aga nagu selles mõttes, et põhimõtteliselt võib ikkagi asju edasi teha, näiteks tööl käia. Tööl käime, jah, võib, aga ka samamoodi niisugused agad, ütleme, et kui on rahvarohke kollektiiv, suur kollektiiv, kui näiteks inimene töötab lasteaias, et suur infektsiooni oht, vastupanuvõime organismis langenud, et jah, on väiksed sellised piirangud ja siin on juba kindlasti on vaja arutleda oma raviarstiga, mis tema ka soovitab. Et jah, aga mõnedel on, väga paljudel on nüüd kodukontorid ja väga paljud saavad ikka tööd teha. Aga samamoodi, kui inimene juuab. Et ei maksa ennast nagu pingutada, üle pingutada. Ei maksa, jah. Aga samas võib-olla annab rõõmu see natukene see. Ongi, inimene ise peab nagu tundma, kas ta suudab, kas ta jaksab ja siis ise otsustada. Nii, ma vaatan, et neid küsimusi ei ole vahepeal tulnud. Aga siis ütleme, kui ma saan keemiaravi, kas ma sellel ajal olen siis näiteks oma lähedastele ohtlik kuidagi, et kas ma võin neid umbes kallistada, suudelda või umbes vahekorras olla, et selles osas on mingid piirangud? Et ma mõtlesin sellele küsimusele, kui patsient küsib, et siis tahan kohe öelda, kui keegi meditsiiniga on tuttav, et inimene ikkagi ei ole nii ohtlik kui näiteks peale radioaktiivse joodiravi. On vaja lihtsalt teada, et keemiaravi sisaldus kehavedelikus on kõige suurem 48 tundi peale keemiaravi. Et igasuguse füüsiline kontakt, et kalistamine, lastega mängimine, kõik on ohutu. Peab teadma ainult, et ettevaatlik, et kui tuleb kokkupuute kehavedelikuga. Ja siis on ka lihtsalt, on vaja teada need nõuded ja siis jälgida neid. Et näiteks selle ajal peal, 48 tundi ma räägin selle ajal, et pigem mitte suudelda, mitte süüa ühest lusikast, et hoolikalt pesta taldrikud. Kui näiteks tegu on oksendamisega, siis kasutada ühekordsed kindad ja eraldi kotti panna, kotti kinni ja pigem kiiremini siis ära lisata. Spikerdan natukene. Pesuga ka, et kui on näiteks higistanud või samamoodi oksendanud riided või voodipesu, et jah, eraldi pesta ja et kui tualetis käib, siis soovitame 2 korda vett valada, lasta valada ja kindlasti siis potigaas kinni, et ei pritsi.
kui näiteks kehavedelik sattunud terve inimestele, vähestele nahale, siis lihtsalt pesta seebiga ja soe veega. Ja näiteks, kui on sattunud silma, siis samamoodi nagu silma midagi on sattunud, loputada 15 minuti jooksul soe veega. Vahekorras kindlasti kasutada kondoomi. See on minu jaoks üllatus. See oli see asi, millest mina näiteks oma haigluse ajal ei teadnud. Meil on väga palju tehtud õdede poolt juhendid ja kõik need on leitav siis kliinikumi lehel patsientidele, et seal isegi seda keemiaravi alt leitav kõik, niisama võib otsida või keemiaravi alt nagu. Ja kindlasti siis nüüd meil on juba 2 aastat õe iseseisva vastu võtud reklaamin siis, et inimene võib pöörduda oma murega, ükskõik murega, et meie vastuvõtule, kus me räägime ka ja anname koju ka need juhendid. Ja sina oled üks nendest õdedest? Üks nendest õdedest ja teine siis Maria Kimmel meil. Et siis te teate, et Natalja ära on näinud, siis et mitte midagi karta ei ole, et saate sükse toreda vastuvõtu, et kui on küsimusi. Jah, tema kartab teid rohkem. Nii, aga julgustan endiselt küsima. Kas on kellelgi vahepeal selliseid küsimusi tekkinud, mida tahab küsida nagu häälega äkki, ise küsida? Ei paista. Siis aga küsime edasi, et näiteks toitumise kohta, et kas on vaja mingit vitamiine juurde või toitumise ajal või kas üldse peab kuidagi spetsiifiliselt toituma? Toitumisel me ka ei soovita mitte midagi juurde, et vitamiinid kindlasti mitte. Et nemad võivad samamoodi toetada vähirakud. Toitumises on pigem kuna keemiaga siis kasneb iiveldus, oksendamine ja söögiisu kehv, kindlasti jälgida seda toitumist soovitame. Et toitumine peab mitmekülgne olema, soovitame valgusrikas dieeti, ei soovita magusat näiteks, et magus just nagu tekitab iiveldust. Ja toetab vähirakud ka. Sellise teooria. Ja on piirangud, et kui tekib keemiaravi vahel neutropeenia perioodi, kus on rakud madalad, siis me keemiaravi ajal eriti ei soovita sinihallitusjuustud, salämid koos selle valgega, hallitusega ka niimoodi. Võt sellised toitained nagu selleks ajaks, ravi ajaks ikkagi välistada. Mul endal oli ka hästi madalad, siis neutrofiilid olid hästi madalad, siis öeldi, et ei mitte süüa pähkleid, kõik marjad, kõik peab olema kuumutatud. Ja kõik töödeldatud, kõik toit peab ikkagi pigem töödeldatud, termaalselt toidetud, et tappa ükskõik, võimalikult ja bakterid ära. See oli kurb küll, kurb suvi oli see, et ei saanud marju süüa, aga nagu õde keetis nad nagu ikka südamest neid selliseid. Tegelikult see on suur probleem inimestele, siis näiteks peale siirdamist on need toidupiirangud on veel karmemad ja siis inimesed, nendel on kodus kõige suur probleem seda toitumist. Aga tegelikult, kui mõelda, et kui inimestega rääkida, siis pakkuda, et võib ju seda, aga võib ju seda teha. Tõesti, et nii palju retseptid, me oleme kinnised ühes mingid idees ja kui tulevad sellest piirangud, just seda siis inimene tahab. Ja, täpselt, sest et siis ei saa, siis sellepärast tahaks. Täpselt. Aga siis ütleme teistpidi, et näiteks alkoholi tarvitamine, kuidas sellega on? Kõik ise valivad, mida nad teevad, aga me ei soovita. See on maksale neerudele väga suur koormus.
Keemiaravi ju ka tuleb ju kõik vaktsineerud läbi, et ja see kahjustus on veel suurem. No, ei soovita. Ja. Kui on ravi läbi ja või mingit suur sündmus, kus tahaks, no ka punast veini on nagu lubatud, aga mitte suurem. Ja. Aga kuidas on näiteks nii-öelda alkoholivaba õlle, veini või siidriga? Seal, kus ei ole alkoholi sees, aga nad on nagu ikkagi kääritatud joogid või sellised? No need pigem nagu lubatud, aga me eriti ei soovita, sest nad on samamoodi sisaldavad väga palju suhkrut. Okei, suhkrus on seda. Ja ta pigem siis tekitab piiveldust. Tegelikult, kui me arstidega arutlesime, et see on nagu limonad, nagu, et, aga ta on sisaldab väga palju suhkrut. Et kas inimene nagu võib proovida, aga ta peab teadlik olema. Ja, kas ja mõõdukas siis. Kindlasti mõõdukas, kindlasti. Aga siis veel nagu teise nurga pealt, et ma olen kuulnud, et keemiaravi ajal ei tohiks saunas käia. Varem me küll ei ole soovitanud ja isegi keeldasime ära, aga juba paar aastat meie Norra naabrid räägivad, et kuidas nemad ei käi saunas, et nendel on täiesti lubatud. Et me hakkame ka juba nagu pigem me lubame, aga mõistlikult, mitte kuuma temperatuuril, et mõõdukas, kas sauna siis algusest käia, kui ta ei ole väga kuum, kindlasti jälle mõistlikult. Mitte kaua, mitte kuuma. Aga natuke ikka saab, et see on juba hea uudis. Ja mõned patsiendid kohe öelnud, et nemad isegi ei hakka sellest nagu keeldamisel hoida, sest nemad armastavad. Jah, et see on liiga palju elurõõmu tuleb sellest. Ja, aga elu on vaja elada. Aga siis teise külje pealt, et massaaž näiteks, see ka natukene nagu vist stimuleerib neid kudesid. Massaažid on ka erinevad. Kindlasti oma masseerijale on vaja rääkida, et selline diagnoos inimesel on. Kogu keha massaaži me ei soovita. Kindlasti on keelatud see lümfimassaaž. Aga kui näiteks inimestel on kaelaga probleemid või mingid seljaga on mingid lihased sellised kinni nagu niimoodi, ikka võib. Aga kindlasti hoiatada ette seda töötajat, et ta teab, siis ta oskab ka. Siis ta teab, mida vältida, mida teha. Ja. Okei, väga hea. Aga siis ütleme näiteks päevitamine või reisimine, päevitamine. No ravi ajal me üldse reisida ei soovi. Et vastupanu, nii nagu varem rääkisin, vastupanu võime organismis väike, suur infektsiooni oht, kui on midagi juhtub reisis, aga kindlasti juhtub. Isegi terve inimestega võib juhtuda ja et me ei soovita. Ja päevitada me kindlasti ei soovita, isegi mitu aastat peale ravi lõppu. Et kindlasti ravi ajal, kui näiteks suvi ja selline tugev päike, siis kasutada seda päikese kaitsekreemi. Nüüd on isegi 100 faktoriga on olemas ja et kes näiteks üldse, sest nahk ka kannatab keemiaravi ajal samamoodi, et läheb õhumaks, kuivamaks ja võib põletused kiiremini ja millised ja mõned on ravimid, mis on toksilised, et fototoksilised ja ei tohi nagu üldse päevitada. Arst kindlasti annab ka teada. Ja, et siis ta ütleb eraldi veel. Eraldi veel, jah. Nii, kas kellelgi on küsimusi tulnud vahepeal? Soovite küsida? Äkki koha pealt keegi? Ma küsin sellist asja, et mul on hulgimäeraam ja ma regulaarselt, kirjutab arst mulle välja lenalidomiidi
4 nädalat võtan, siis on nädal umbes pausi, siis kohtun Triin Paaboga ja nii edasi, et ma küsin, kas selline haigus ja selline ravim, kas see käib keemiaravi alla või käib, selge. Aga iiveldust mul ei ole. Aga kõik ravimid ei tekita. Kõik ravimid ei tekita iiveldust. Aga mis mul oli mõni kuu tagasi oli, sõrmeotsaste nahk lõhenes totaalselt. See on nüüd möödas. See oli nagu selline, kirjastada sellest suures paberis ei ole, aga ega kõiki siia ei jõua ka kirja panna. Ei jõuagi kõik ravimid kirja panna. Võib selline ka kõrvaltoime, aga see ongi nahk, mis ma ennem ka ütlesin, nahk kannatab ka, läheb õhemaks, kuivamaks, võivad sõrmed, varbad, et kreemitada ja mõnikord ka niimoodi, et kreemi leidmine ka võtab aega. See, mis kreemidel on, et erinevad need parameetrid, ma ei saa praegu öelda, mingid 4,5 või ma ütlen 10 või selle kohta naharest ütles, et see on nagu liiga nagu... Me soovitame rohkem rasvasisaldusega kreemid, mis hästi niisutavad ja toetavad nahka. Ja siis võib-olla ka sellised, mis sobivad tundlikule nahale äkki või? Ja isegi soovitame need dermatiidiga, kui atoopilise dermatiidiga sellised kreemid, see on hästi toetavad ja niisutavad kreemid. Nii, selge, on veel küsimusi kellelgi? Aga siis ma küsin sellise asja kohta, et kas näiteks lastel ja täiskasvanutel on kuidagi need kõrvaltoimed erinevad? Üks inimene samamoodi? Jaa, see pigem sõltub ravist. Millised raviskeemid ei ole. Ja sõltub inimestest ka. Lapsed mõnikord on nagu rohkem raskem töötada, et nad ei oska öelda. Ja ei oska sõnadesse panna. Ja, mida nagu, ja me peame nagu distsifreerima. Ja, selle käitumise nagu põhjal vaatada. Aga siis teistpidi siis jälle, et kas pikaajalise keemiaravi saajal on midagi teistmoodi kui kellelgi, kes on nagu vähe saanud või? No kui on see keemiaravi koormus on nagu suurem, siis tüsistused võivad tõsisemad olla ja kõrvaltoimed rohkem. Sest see organkahjustus on suurem. Et see koormus kehal on palju pikaajalise suurem on, siis on raske vastu. Aga ütleme näiteks patsiendi käitumine, kas on see, et kes on pikalt keemiaravi saanud, kas nad peavad paremini kinni sellest tablettide või kas siis ravi? Ei ole niimoodi? Ei ole, see on pigem sõltub üldse inimestest. Okei, aga siis ütleme sellest, et keemiaravi saavate patsientide igapäevaelu, kas see on nagu väga erinev kui siis ütleme tavaline igapäevaelu? No ikka on, elu muutub. Inimene, kui saab sellist vähidiagnoosi üldse, vahet ei ole milles, hematoloogia, onkoloogia, et väga raske emotsionaalselt. Et see teadmatus on väga raske. Et mis toob raavi, kas allub raavile, inimesed närvitsevad, depressiivsed, vihased. Aga meil on väga hea kollektiiv, et võib psühholoogid, füsioterapeutid, meie juurde võib tulla, et me samamoodi õde saab suunata psühholoogile vastuvõtule, et olen saanud positiivsed tagasiside patsientidest, et psühholoogia abi oli väga hea. Ja need kõrvaltoimed, millest me praegu rääkisime, olidki pigem sellised füüsilised, et tegelikult on need vaimsed
toimida natuke raskem võib-olla nagu? Esialgu kindlasti, kui inimene saab aru, et mitte saab aru, vaid võtab vastu seda, võib-olla siis on natukene lihtsam. Aga ikkagi see teadmatus, no mina niimoodi arvan, et see on kõige hullem. Ei tea, mis saab ja mis saab. Ja siis selles olukorras ongi ilmselt psühholoogist palju abi. Kindlasti ma arvan. Ja hingehoidjast ja kindlasti. Ja ma kasutan siis siin võimalust ka siis reklaamida tugigruppe, mis meil vähikeskus korraldab 2 korda kuus vähipatsientidele ja nende lähedastele. Ehk siis, et nii patsientidele endile kui ka nende lähedastele, et kui teil on tunne, et teil on vaja tuge, siis siin samas ruumis 2 korda kuus ja need kuupäevad on siis leitavad ka kliinikumi kodulehelt kliinikum.ee patsiendile ja vestlusringid, et siis sealt saate leiate need lingid üles. Aga ma küsin siis veel kõigi käest, et palun, kas on kellelgi mingi küsimusi või tahab keegi jagada oma kogemust? Nii kaua, kui teised mõtlevad, siis ütlen, et ka soovitan neid tugigrupid, et ühe korra olen kahju osalenud ja pigem osalenud mitte nagu meditsiiniõde, kui on lähedane. Julgelt küsige. Praegu on võimalus. Ma saan igasugune massaaž parem mitte, kui sa ise ennast mingid liigutusi teed, aga nii tarka massööri, kes suudab... Massöör suudab väga kõvasti seda masseerida võib-olla, jah. Et pigem, mina soovitan pigem inimestele ise endale tegeleda, et harjutused kindlasti teha. No, sõltub vanusest kindlasti on hea jooga, mis venitab need lihased ja teeb lahti niisugused. Miks massaaži ei soovita? No üldmassaaži sellest terve, et ka nagu ei ole hea nendele rakkudele. Kui on mingit üks koht, et ta masseerib neid lümfisüsteemiga, et ta paneb seda verd kõigest nagu liikuda rohkem. Siis tuli küsimus, et järjest rohkem liigub info internetis, võib-olla pigem kommentaar. Järjest rohkem liigub info interneti, teie raamatuke keemia ravist on väga tänuväärt. Palun ärge sellest loobuge. Pigem täiendage ja parandage iga uut trükki. Ja, me oleme täiesti hädas nende raamatuga, nad tõesti aitavad meid, et ja, aga eestikeelsed on otsas. On otsas. Nii head. Et jah. Küsin, kas seda raamatu teksti kuskil PDF-ina? On küll. Tegelikult see on täiesti leitav internetis. Okay. Ja kui te panete keemia ravi, siis ta on täiesti leitav internetis. Ma nüüd ei julge kinnitada, aga ma kahtlustan, et see on ka kliinikumi kodulehel üleval. Üldiselt need infolehed on järjest digiteeritakse neid ja pannakse, nagu et see sama fail, mis on välja trükituna, on siis seal ka kodulehel olemas. Ja ka ma tean, et Tervise Arengu Instituudil on üks toitumisjuhis. Ja need raamatud me ka täiesti jagame, kui patsientil on mured. Esmastele patsientile täiesti anname nii keemiaravi kõrvaltoimetest kui see toitumise raamatud. See hematoloogia, onkoloogia kliiniku kodulet uuendatakse praegu. Kas on mingi... Kas me teame, millal see saab? Ei tea. Nad väga usinalt töötavad praegu, aga ei tea. Aga siis võib-olla lõpetuseks üks siuke küsimus, et kui võrrelda selle aega, millal sa alguses tulid siia õeks, siis kuidas on ravi muutunud selle ajaga?
rohkem tähelepanu ikka patsientile nüüd ka, et varem kuidagi olnud, ravi läbi läks ära ja nende muretega kuidagi ta sai nagu üksinda kodus. Aga nüüd meil on nii palju võimalusi, et võib helistada, võib arutleda, ükskõik mis patsient nagu kõik juhised annavad täpsemalt nagu kirjutatakse ära. Ja kui patsient ükskõik mis küsimus, ta võib helistada õdedele, et õde roll on muidugi on suuremaks läinud. Ütleme, kas kõrvaltoimed on nagu vähemaks jäänud või? Kas need tänapäeva rohud on näiteks natuke paremad või vähem kõrvaltoimed? Ei ole. See on ikkagi samamoodi. Ründab kõiki rahva korraga ühtemoodi. Minu meelest ei ole. Aga bioloogilisi ravimid, sellised asjad on jõudnud? Bioloogilised ravimid, sihtmärka ravimid on tulnud, aga neid ei tekita sellised kõrvaltoimed. Tavaliselt bioloogiline ravi puhul ei ole iveldus üldse ja vastupanu organismis ei lange, et on mingid ohud, aga nii kõvasti ta ikkagi ei lange. Et jah, need on paremini nagu talutavad. Siis teised variandid on kõrvale tulnud, et siis keemiaravini võib-olla ei jõuda või? Ikkagi need ravimid pigem koos keemiaraviga ikkagi. Ta on pigem pärast säilitusravina jääb mingid bioloogiline ravim. Siis säilitusravim on ka enamasti vist võib-olla äkki pikaajalisem, et siis on ongi lihtsam elada, et vähemalt seal lõpu poole ei pea. Kindlasti ei ole vaja nii tihti käia haiglas olla, et ühe päevaga ainult ja kindlasti. Nii, aga kas on veel küsimusi kellelgi? Küsin seda, et minul on hästi tugevalt juba enne seda diagnoosi olid jalgade tursed, vee kogunemine, et ma seda teoreetikumi ma söön ise doseerin, vaatan, mis seis on, kas kingad mahuvad jalga või mahu jalga. Ja ma ei võta seda enne, kui ma õhtul, ma tean, et ma enam kodust välja ei lähe. Et Tartu need avalikud tualetid on mul üsna selged. Ja, väga palju patsiendid ongi niimoodi, et reguleerivad ise mõned ravimid, kuidas nad peavad võtma. Aga see tuleb ajaga. Suur aitäh esiteks kõigile, kes te tulite kuulama. Ja loomulikult suur aitäh, Natalja sulle, et sa olid nõus tulema rääkima keemiaravist. Aitäh teile kutsumast. Ja lisaks veel aitäh, et sa sellist tööd teed, et eelmine reede oli siis ka õdedepäev, et tagantjärele veel head õdedepäev. Aitäh. Ja siis tänud kõigile, kes te tulite meid kuulama. Järgmine, siis selle salvestuse paneme üles meie kodulehele, meie YouTube'i keskkonda. Ja siis järgmisel nädalal näeme järgmises vestlusringis.